السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في la chaîne اجي تفهم l'économie. اليوم ان شاء الله الدرس غادي يكون كيتمحور حول الموضوع ديال la comptabilité des sociétés. غادي نحاولوا نشوفوا la constitution في ال chapitre الاول، la constitution des sociétés, c'est la société anonyme. Deuxième chapitre, on va voir la répartition du résultat, ça veut dire la répartition des bénéfices. و في la troisième chapitre, غادي نشوفوا modification ديال capital, soit qu'il s'agit ديال l'augmentation أو لا la diminution du capital. على أساس إن شاء الله في la dernière chapitre غادي نشوفوا la dissolution d'une société. وفي الاخر ان شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا واحد التمرين تطبيقي اللي هو شامل لهذا الشيء كامل اللي غادي نشوفوه في هذا ال support هذا. Alors على بركة الله، باش ما نطولوش عليكم، ندخل ان شاء الله في صلب الموضوع. Une société ou une entreprise sociétaire est un groupement qui a sa propre personnalité morale qui le distingue de la personnalité des propriétaires. Définition d'une société. Une société est constituée par deux personnes ou plus réalisant des apports afin de gagner en partageant le bénéfice ainsi que les pertes. Une société est un groupement de deux ou plusieurs personnes réalisant des apports en vue de travailler ensemble en partageant le résultat, que ce soit perte ou bénéfice. هنايا شفنا définition ديال une société. هي صراحة كاين بزاف ديال les définitions اللي نقدر نقول لكم على la définition ديال société. هي واحد l'acte juridique، واحد العقد يربط ما بين مجموعة من الشركاء اللي كيكون الهدف ديال هاد الشراكة هادي هو تحقيق الربح أو لا تجنب خسارة. دابا غادي نمشيو نشوفو types des sociétés. كاين اسيدي les sociétés de personnes، كاين société à responsabilité limitée SARL اللي هي SARL، وكاين société anonyme اللي هي كتنتمي la famille ديال sociétés de capitaux. La différence entre les sociétés de personnes et les sociétés de capitaux. Pour les sociétés de personnes, on insiste à la personnalité des associés, tandis que pour les sociétés de capitaux, on s'intéresse plutôt à l'argent de la société, ça veut dire ses capitaux. Pour les sociétés de personnes, la responsabilité est limitée aux apports. Par contre, pour les sociétés de capitaux, la responsabilité est limitée aux apports. هاد الفقرة هادي كيقول لك بالنسبة les sociétés de personnes، اللي كيهم في la constitution ديالها هما الشركاء، خصو يكونوا معروفين ويكونوا كيعرفوا بعضياتهم مزيان وتكون ثقة متبادلة ما بين هاد الشركاء هادو. العكس ديال société de capitaux، ما كيهمناش واش كيكونوا معروفين بعضياتهم ولا ما معروفينش، اللي كيهم هو شحال كل واحد جاب ديال les apports، يعني شحال la part ديال كل واحد باش دخل. Ça veut dire la personnalité ديالو ماشي مهمة la constitution d'une société anonyme. حاجة أخرى هي بالنسبة la responsabilité، المسؤولية بالنسبة ل société de personnes هي illimitée. Par contre, بالنسبة ل société de capitaux, la responsabilité est limitée aux apports. هادشي شنو كيعني؟ بالنسبة ل société de personnes، إلا قدر الله وتسيزات السلطات أو الدولة سيزات الممتلكات ديال ال société، يعني ممكن تزيدهم حتى الاخرين، حتى الممتلكات الشخصيه ديالهم، par exemple la voiture personnelle او لا الدار او لا اي حاجه كيمتلكوها اللي هي اصلا ما كيستعملوهاش في les activités ديال société. Mais بالنسبه ل société de capitaux، ما يقدروش يسيزيو لهم الممتلكات ديالهم الشخصيه، يعني حتى الا بغاو يسيزيو لهم ال société غادي يكتفي غير بداكشي اللي مسجل في الاشغال او لا في les activités ديال هاد ال société هادي. هادشي فيما يتعلق la responsabilité limitée ou illimitée. Ainsi, les apports sociaux sont librement cessibles pour les sociétés de capitaux, ce qui n'est pas le cas pour les sociétés de personnes. Dans les sociétés de personnes, il y a ainsi une solidarité interpersonnelle. Si un associé commet un acte, les autres associés seront ainsi concernés et impliqués. Il faut bien choisir les associés. On ne peut pas choisir n'importe qui comme associé. Ainsi que les décisions au sein d'une société de personnes sont prises à l'unanimité. Tous les associés doivent être d'accord, les décisions ne sont pas prises à la majorité. En plus, les associés ne peuvent pas vendre leurs parts sociales sans l'accord des autres associés. Les parts sociales ne sont pas librement cessibles. هنا المقصود هو بالنسبة les sociétés de personnes، للشركاء، يعني كل واحد فيهم ما عندوش الحق انه يبيع les parts sociales ديالو لاي واحد، يعني اللي اختارو هو. علاش؟ حيت déjà قلنا بان la société de personnes، déjà الشركاء كيكونوا كيعرفوا بعضياتهم مزيان وكيثيقوا في بعضياتهم مزيان مزيان. داكشي علاش الشريك ما يمكنش يبيع لشي واحد اللي هو étranger، donc غادي تضطر انهم تخليهم شي واحد اللي هو براني الشركاء وما عندهم عليه حتى شي فكره. وحاجه واحدة اخرى هنايا بالنسبة ل société de personnes، الا شي شريك مثلا دار شي خطا، هذا الخطا هذا كتحمل المسؤولية ديال جميع الشركاء، ماشي غير هو بوحديتو، donc العواقب غيتحملوها les associés كاملين. حاجة اخرى باش في هذه الفقرة هذه هي les décisions. بالنسبة les décisions، القرارات اللي كتخص الشركه، يعني كيوقع عليها واحد التصويت وخصو يكون واحد l'unanimité، ça veut dire يكون اجماع ديال جميع الشركاء باش عاد كيتمرر يعني شي قرار اللي هو كانوا كيناقشوه في شي اجتماع مثلا اللي كيخص هاد الشركة هذه. هادشي اللي كاين فيما يخص هاد الفقرة هذه. En ce qui concerne les SARL، ils ont pris les caractéristiques des deux types de sociétés. بالنسبة لل société à responsabilité limitée، يعني هي مزيج، هي جمعت ما بين بعض المواصفات ديال société de personnes وبعض المواصفات ديال société de capitaux. بحالاش مثلا؟ غادي نشوفو في هذه الفقرة المواليه. Les caractéristiques prises des sociétés de personnes، la responsabilité limitée. لهنايا de capitaux، هنايا خطأ مطبعي. Les caractéristiques prises des sociétés de capitaux، كاين la responsabilité limitée، يعني المواصفات اللي خدتهم على société de capitaux مثلا بحال المسؤولية كتكون محدودة، على عكس société de personnes اللي كتكون illimitée. بالنسبة les caractéristiques qu'elle a prises des sociétés de personnes، كاين les parts sociales ne sont pas librement cessibles، يعني les parts sociales ما غاديش تبيعهم بكل حريه، ما من حقكش، بحالها بحال société de personnes. يعني صار كتقاسم هذه المسالة هذه مع société de personnes. وبالنسبة les décisions sont prises à la majorité et non pas à l'unanimité، يعني كتاخذوا القرارات كتخادوا بالاغلبيه وماشي بالاجماع. La plupart des petites et moyennes entreprises ont pris la forme de la SARL. أغلبية الشركات الصغرى والمتوسطة اللي كاينة في المغرب هي على شاكلة société à responsabilité limitée. نمشيو نشوفو الطابلو هذا، tableau comparatif des trois formes des sociétés. هنايا دار واحد الطابلو مقارنة ما بين société de personnes، société à responsabilité limitée، société anonyme. بالنسبة ل relation des associés، كاين les associés doivent se connaître، confiance intuitive personnelle. هادشي اللي قلنا قبيله، يعني يكونوا كيعرفوا بعضياتهم مزيان وكتكون confiance اللي هي الثقه. بالنسبة ل SARL، pas d'intuition personnelle، la même chose بالنسبة ل société anonyme، pas d'intuition personnelle. Qualité des associés، بالنسبة ل société de personnes كيتسمى un commerçant، بالنسبة ل SARL non commerçant sauf le dirigeant، بالنسبة ل société anonyme non commerçant. Société de personnes، فيما يتعلق ب responsabilité des associés كتكون illimitée، هادشي كنا شفناه. وبالنسبة لل SARL limitée aux apports، la même chose بالنسبة ل société anonyme. هادشي كنا déjà شفناه في ال partie اللي قريناها يلا دابا، غير كيعاودو يذكرونا بها في هاد الطابلو هادي. بالنسبة لل capital minimum، هادي حاجة جديدة. بالنسبة ل société de personnes ما كاينش pas de capital minimum، يعني تقدر تأسس شركة اي capital بغيتي تبدا به. العكس مثلا بالنسبة ل société SARL، على الاقل بغيتي تاسس الشركة خص تكون عندك في ال capital 10,000 ديال الدرهم. وبالنسبة ل société de anonyme، ال capital minimum باش دير شركة مجهولة الهوية اللي هي société anonyme خصك 300,000 ديال الدرهم او لا 3 مليون ديال الدرهم بالنسبة pour être coté en bourse. باش انك تسجل في البورصة خص تكون على الاقل ال capital ديالك 3 المليون ديال الدرهم. نمشيو souscription de capital. Souscription capital ما كاينش فرق ما بين société de personnes او la société de capitaux، كلهم كتكون la souscription intégrale، يعني شاملة او لا كليه بالنسبة لهم كاملين. بالنسبة libération du capital، بالنسبة société de personnes intégrale، la même chose société à responsabilité limitée، ما عدا société de personnes اللي كتكون 25% ديال souscription والبقية le reste sur 3 ans. يعني المشرع او القانون المغربي كيعطيك الحق انك في société anonyme اول في بادئ الامر يعني كت libérer غير 25% اللي هو ربع، un quart، على اساس تكون libéré تي les trois quarts اللي بقاو لك قبل ما تفوت 3 سنين اللي هي 3 ans. غنمشيو la nature des droits sociaux. بالنسبة ل société de personnes كاين part sociale، la même chose بالنسبة ل société à responsabilité limitée، part sociale، mais بالنسبة ل société anonyme كيتسماو les actions، يعني الحصة ديالك كتكون كتمتلك اسهم. على اساس هنايا بالنسبة les autres اللي قلنا كتمتلك des parts sociales. Qualification des associés، هنا كيتسمى associé، la même chose كيتسمى associé، وهنايا actionnaire. الا مشيتو تشوفو هنايا راه مشتقة هاد actionnaire مع action، part sociale، associé، يعني هادي جات من هنايا. La valeur nominale، la même chose، على الاقل la valeur nominale ديال كل اكسيون خصها تكون كتسوى 100 درهم فما فوق بالنسبة les tous types ديال les entreprises، types كانهم 3 بيهم. Les organes de gestion، كاين بالنسبة société de personnes un des associés gérant، وبالنسبة société SARL un gérant doit être obligatoirement être commerçant، وبالنسبة société anonyme كاين président، directeur général، conseil d'administration، كاين conseil d'administration et assemblée générale. بالنسبة هادي la forme العادية كلاسيك. بالنسبة كاين forme moderne اللي كيكون فيها directoire et conseil de surveillance. Les organes de contrôle, commissaire aux comptes obligatoire si le chiffre d'affaires dépasse 50 millions de dirhams. وبالنسبة société de SARL، la même chose, commissaire aux comptes obligatoire si le chiffre d'affaires dépasse 50 millions de dirhams et société anonyme obligatoirement deux commissaires aux comptes si la société anonyme est cotée en bourse. هنا كيقول لك اسيدي بالنسبة لل commissaire aux comptes ضروري بالنسبة ل société de personnes الا كان chiffre d'affaires اللي هو حجم المبيعات كيتعدى اولا كيتجاوز 50 مليون ديال الدرهم. نفس الامر بالنسبة ل société SARL، mais بالنسبة ل société anonyme كيقول لك جوج ديال les commissaires aux comptes الا كانت هاد ال société هادي مسجله في البورصه. بالنسبة لل nombre des associés minimum، بالنسبة لعدد ديال الشركاء، هنا كيقول لك على الاقل جوج ديال الشركاء بالنسبة ل société de personnes، la même chose بالنسبة ل société SARL، deux associés، ما عدا في واحد ال cas اللي كتكون هاد الشركة هادي un associé unique. بالنسبة ل société de capitaux او la société anonyme اللي معروف هو على الاقل يكونوا خمسة ديال الشركاء، 5 associés. Régime fiscal، عندنا l'IR sauf option pour l'IS، يعني هادي كتختار l'IR، impôt sur revenu. Société à responsabilité limitée هي كتخضع l'impôt sur société، l'IS، la même chose بالنسبة ل société anonyme. Les fonctionnaires، دابا نشوفو شنو قالنا في هاد الفقرة هادي. Les fonctionnaires publics et les mineurs n'ont pas le droit d'exercer le commerce car c'est interdit par la loi. هنا كيقولك بان القانون كيمنع على الموظفين اللي خدامين مع l'État، مع الدولة، او القاصرين انهم يزاولوا اي نشاط تجاري. La souscription du capital, exemple apport. دابا غنشوفو واحد l'exemple هنايا على les apports ديال souscription ديال capital. مثلا عندنا هنايا هاد l'associé هذا الشريك جاب لينا سيدي 100,000 ديال الدرهم، وعندنا l'associé B جاب لينا 200,000 ديال الدرهم، وعندنا l'associé الثالث اللي هو l'associé C جاب لينا 100,000 ديال الدرهم. Donc ال capital social هو ال total ديال هادو، كنديرو هادي 100,000 زائد 200,000 زائد 100,000 كتعطينا 400,000 ديال الدرهم. هذا هو اللي كنسميو حنايا le capital social. Il y a deux phases de création du capital d'une société. نشوفوا هاد les deux phases هادو. اول حاجه كاين promesse d'apport ou souscription des apports. Les sociétés s'engagent à apporter leur participation au capital de la société. S'ils l'ont promis, ils signent un contrat qui contient ces promesses. On parle donc du capital souscrit. هنايا كيقول لك بان اول مرحله باش انك تاسس شركه، كيدار واحد الاجتماع وكيتفقوا على كل شريك شحال خصو غادي يجيب ديال les apports. منين كل واحد كيعطي l'engagement ديالو، شحال غادي يجيب، شحال باش غادي يساهم في هاد ال capital هذا، كيديروا واحد ال PV اولا واحد ال contrat وكيصادقوا عليها. Comme ça كيكونوا وضعوا حجر الاساس باش يأسسوا شركه. المرحله الثانيه اللي هي phase de l'appel du capital. On appelle les associés à déposer le capital qu'ils ont souscrit. Il y a aussi une troisième étape qui trouve lieu chez les sociétés anonymes. بالنسبه للمرحله الثانيه، هي فاش حنايا كنعيطوا على دوك الشركاء اللي كانوا واعدوا باش غادي يجيبوا les parts، كل واحد فيهم شحال باش كان واعد، كنعيطوا ليهم باش يفيرسيو لينا داكشي اللي كانوا التزموا او لا تعاقدوا ليه في هذاك ال contrat. Il y a aussi une troisième étape. بالنسبه les sociétés anonymes، كاينه étape وحده اخرى غادي نشوفوها ان شاء الله في des exemples اخرين، اللي هي كتختلف نوعا ما على les sociétés de personnes. Et la troisième étape, c'est versement du capital. Versement ou libération du capital, on parle du capital libéré, c'est-à-dire mise du capital souscrit à la disposition de la société. Souscription intégrale, on doit apporter toute l'intégralité du capital, c'est-à-dire dénommer l'intégralité du capital auquel on veut participer au capital de la société. المرحلة الثالثة هي ال libération، هي التطبيق او اللحظة فاش كل associé كيفيرسي لينا داكشي اللي كان يعني واعد به انه غادي يكون شريك معنا في la société، وكل associé كيفيرسي لينا la somme ديالو. بالنسبة قلنا la société de personnes، كتكون la souscription et libération كتكون intégrale، يعني غادي يفيرسي لينا داكشي كامل اللي كان واعد به، ماشي une partie وانما la totalité. Dans le cas d'une société anonyme, les associés doivent libérer seulement le quart lors de la souscription, le reste à libérer dans un délai de 3 ans. هذه كنا déjà قلناها. بالنسبة ل société anonyme، عنده الحق يليبيري لنا غير un quart، على اساس يليبيري les autres quarts qui restent la part فواحد la durée او لا un délai de 3 ans، 3 سنين. Nature des droits sociaux. Comment sont-ils appelés les droits de participation des associés dans le capital de la société? بالنسبة part sociale pour les sociétés de personnes et les SARL، ou actions pour les sociétés de capitaux. هادشي donc كيتعاود، كنا déjà شفناه. La valeur nominale كنا شفناها، 100 درهم. Revenons à l'exemple précédent du capital 400 000 dirhams. Le nombre de parts sociales qu'on va créer est 400 000 dirhams divisé par 100 est égal 4000 parts sociales. هنا كنا شفنا في déjà في l'exemple précédent بان عندنا ال capital social كيساوي 400 الف ديال الدرهم، وكانت la valeur nominale اللي هي 100 درهم. الا بغينا نعرفوا les parts sociales، يعني كنديرو ال capital social divisé par la valeur nominale، وكتعطينا 400 الف ديال الدرهم قسمها على 100، اللي هي 4000 parts sociales. يعني في هاد ال société هادي on a 4000 parts sociales، اللي هي كتوزع على الشكل التالي: بالنسبة ل A عنده قلنا 1000 parts sociales، بالنسبة ل B عنده 2000 parts sociales، وبالنسبة لشريك C عنده 1000 parts sociales. Donc B est majoritaire. B majoritaire، علاش majoritaire؟ حيت هو اللي عنده أعلى عدد ديال les parts sociales، حيت هو عنده 2000 وهذا عنده 1000 وهذا عنده 1000. Donc كنقولو هذا associé B est majoritaire. Les décisions sont prises en fonction des parts sociales. باش كتفيدنا هاد المسألة ديال majoritaire؟ حيت ملي كتكون شي قرارات اللي هي حاسمة بالنسبة ل société، donc اللي عنده بزاف ديال كيمتلك بزاف ديال الاسهم اولا les parts sociales، كيكون عنده هو صاحب الكلمة العليا في la décision اللي كتخص هاد الشركة. Quand le chiffre d'affaires dépasse 30 millions de dirhams, on exige un certificat de commissaire aux comptes. Le commissaire aux comptes est un expert comptable responsable du contrôle de société, contrôler la conformité de la société aux normes comptables et certifie et approuve la comptabilité de la société. Si le commissaire rejette le certificat, La comptabilité d'une société, elle sera rejetée par le fiscalité, donc l'entreprise sera suivie juridiquement. كيقول هنا الا كان ال chiffre d'affaires كي dépasser 30 مليون ديال الدرهم، ضروري كيطلب منا اننا نجيب واحد ال certificat كيسني لنا فيها هاد السيد هذا اللي هو كيتسمى commissaire aux comptes، باش بحال كي approuver ولا كيصادق على الشفافية ديال هاد المبيعات هادي وهاد ال chiffre d'affaires. Sinon الا كان رفض، يعني الدولة راها كتتابعك قانونيا وكتاخذ معك الإجراءات اللازمة. L'Assemblée générale ordinaire, ce sont les assemblées normaux qui traitent les activités ordinaires d'une société. الجمع العام العادي يعني هو اللي كيوقعوا كيداروا في الاجتماعات العادية الروتينية اللي كتعاد بالنسبة للشركاء، كيناقشوا فيها مثلا les avancements ديال les travaux، يعني شي حاجة اللي هي روتينية. Assemblée générale extraordinaire, الجمع العام الاستثنائي، concerne les décisions non ordinaires comme le changement de statut ou la modification des contrats. الجمع العام الاستثنائي يعني كيدار يعني ملي كتكون شي حاجة اللي هي طارئه، بحال ملي كنبدلو مثلا كنغيرو statut او لا كنموديفيو مثلا des contrats. دابا بعد ما شفنا واحد ال résumé اللي هو شامل على ال comptabilité des sociétés، خدينا les principes اللي غيحتاجوهم في les 3 chapitres اولا les 4 chapitres اللي غادي نشوفوهم ان شاء الله. نمروا باش نشوفوا la première chapitre، كيتعلق الامر la constitution des sociétés، و surtout غادي نشوفوا les écritures comptables اللي هما كيهمونا بواحد الدرجة الاولى. Les associés doivent faire des apports, sont des apports capital social de la société. هادشي كنا شفناه. Les apports المجموع ديالهم هو اللي كيعطي لنا ال capital social. Forme des apports. Apport، كاين apport numéraire, argent, chèque، كاين apport en nature, bien corporel ou incorporel, apport en industrie, savoir-faire, connaissance relationnelle. بالنسبة les apports اللي قلنا هما كيختلفوا، يعني يقدر يكونوا فلوس argent ولا شيك، ويقدر يكونوا en nature, bien corporel ou incorporel. مثلا يقدر un associé يجيب لينا matériel de transport، يجيب لينا des marchandises, un stock de marchandises، يقدر يجيب مثلا un fonds commercial بالنسبة ل bien incorporel. يعني كيختلفوا les apports en nature من cas ل un autre cas. Apport en industrie, savoir-faire, connaissance relationnelle. بالنسبة ل savoir-faire، قلنا هي مثلا يقدر يكون شريك غيدخل غير حيت هو عنده une compétence او لا expérience اللي غادي تكون شي حاجة de plus بالنسبة les autres associés، وهكذا يعني كيدخل بحال شريك معاهم في هاد la société هادي. Pour les apports en nature, il faut les valoriser, estimer leur valeur pour pouvoir les exprimer en argent ou en part sociale. قلنا بالنسبة les apports en nature اللي هما les biens corporels ou incorporels، خصنا نحولوهم، يعني نصرفوهم الفلوس، شحال كيسواو ديال الفلوس، باش كل واحد نعرفو شحال باش مساهم في هاد ال société هادي. Les apports en industrie ne sont pas acceptés dans la société de capitaux, mais seulement dans les sociétés de personnes. بالنسبة les apports، حنا قال لك هاد المسالة ديال les apports en industrie ما كيتعاملوش بهم الشركات مجهولة الهويه، sociétés de capitaux، mais فقط كتلقاهم في شركات ديال الاشخاص اللي هي sociétés de personnes. Pour les SARL, on peut les accepter, mais à condition qu'ils soient associés à un fonds commercial. بالنسبة لل SARL تقدر تلقى هاد المسألة ديال les apports en industrie، mais ضروري ما خصهم يكونوا مرفوقين، accompagnés بواحد الاصل التجاري اللي هو un fonds commercial. بالنسبة la somme des apports en numéraire زائد les apports en nature اللي هو capital social، هادي كلشي كيعرفها. مجموع ديال les apports en numéraire الا جمعناهم مع les apports en nature، داك هو بالنسبة لينا هو ال capital social. Ce capital social doit être exprimé, divisé en parts sociales ou actions afin de pouvoir connaître la contribution de chaque associé au capital de la société. ال capital هذا خصنا نديرو واحد التقسيم ديال les parts sociales باش نعرفو كل شريك شحال كيسال او شحال باش مساهم في ال capital. Afin de pouvoir créer une entreprise, il faut suivre une procédure juridique spéciale pour chaque forme de société choisie. بالنسبة باش تكري واحد ال société، يعني كتختلف الاجراءات على حساب الشركة اللي انت باغي ديرها، واش كيتعلق الامر ب société SARL او لا société anonyme او لا société de personnes. المسائل الادارية كتختلف والاجراءات كذلك. L'immatriculation au registre de commerce constitue l'acte de naissance de toute société. La société devient une personnalité morale. بالنسبة ل la partie هادي، كيقول بان société يعني كتكون vrai خرجات لحيز الوجود ملي une fois كتسجل في registre de commerce، اللي هو السجل التجاري. Donc une fois كنتقيدو في السجل التجاري، ديك الساعة راه officiellement vous avez créé une société. Dans le cadre du cours de comptabilité approfondie de société, ce que nous intéresse en tant que comptable, c'est l'écriture comptable qu'il faut passer lors de la constitution d'une entreprise. Donc هنا كيقول لك خصنا نشوفو، donc هنا اللي كيهمنا حنا ما هما les écritures، هما les écritures comptables، journal اللي كيرافق les étapes ديال l'écriture d'une société. Phase de la constitution d'une société. Première phase, la promesse d'apport, l'engagement des associés, phase de souscription. Deuxième phase, la réalisation des apports, phase de libération. بالنسبة les écritures ديال المراحل اللي كنا شفناهم قبيلة، ديال la souscription، ديال la libération، كل phase عندها écriture خاصة بها اللي غادي نشوفوها في هذا ال journal هذا. بالنسبة للمرحلة ديال la souscription، اول حاجة كنديرو الفوق la date ديال souscription، يعني التاريخ ديال souscription، وكنديبيتيو هاد le compte 3461 associés compte apport en société، وكنكريديتيو le compte ديال capital social و le montant كيكون نفسو في ال débit و crédit. Le compte 3461 associés compte apport en société est divisé en deux sous-comptes: 34611 associés compte d'apport en société en numéraire و 34612 associés compte d'apport en société en nature. هاد ال compte اللي كنا شفنا هنايا يعني كينقسم لجوج ديال les sous-comptes، كيتعلق الامر société en numéraire او لا كيكون apport en société en nature، على حساب كل cas شنو عندنا فيه، واش كيتعلق الامر ب capital en numéraire او لا capital en nature. L'écriture comptable de la phase de la libération. دابا غنشوفو libération، شنو les écritures اللي كيكونوا فيها. بالنسبة l'étape ديال libération، غادي نشوفو les écritures اللي كيرافقوا هاد العملية هادي. كنديبيتيو le compte banque ou caisse ou un compte d'actif. غالبا كيكون la banque اللي هو اللي كنديبيتيو في هاد le cas هذا، قليل فين كنتصادفو مع la caisse او لا واحد compte واحد اخر. و كنكريديتيو le compte associés compte d'apport en société، و بطبيعة الحال كيكون le montant نفسو كيتعاود في les deux côtés ديال ال journal. Remarque: Les charges de constitution de la société sont comptabilisées dans l'actif dont les immobilisations en non-valeur afin de pouvoir les amortir. Le compte concerné est frais de constitution. هذه بالنسبة la constitution ديال société، كيرافقوها واحد les frais اللي كيتخلصوا soit par la banque soit par la caisse، و le compte اللي كنستعملوه هو 3461 frais de constitution في ال débit، و كنكريديتيو la banque او لا la caisse على حساب le cas ديالنا حنايا باش خلصنا هاد les frais هادو. دابا غادي نشوفو هاد l'exemple هذا. قالك le 10 12, monsieur Rachid et monsieur Redouane ont décidé de constituer une SARL au capital de 250 000 dirhams divisé en parts sociales de 100 dirhams à chacun. Le 15-2, les associés ont effectué leur apport. Monsieur Redouane a versé 100 000 dirhams en banque et M. Rachid apporte son entreprise individuelle dont la situation comptable est la suivante. Matériel de transport 20 000 dirhams, bâtiment 60 000 dirhams, stock de marchandises 30 000 dirhams, fournisseur 10 500 000 dirhams, client 20 000 dirhams, caisse 10 500 dirhams, fonds commercial 20 000 dirhams. Les frais de constitution s'élèvent à 4 000 dirhams et sont payés en chèque. غادي نشوفو les écritures. اول حاجة غادي نشوفو كل واحد. فهاد les associés هذا شحال جاب لينا؟ قلنا بالنسبة لل capital ديال ال société هادي، اتفقوا رضوان ورشيد باش يديروا لنا الشركة هادي اللي يكون ال capital ديالها هو 250,000 ديال الدرهم، وكل اكسيون او la part sociale كيسوى لينا 100 درهم، اللي هي كنقولوا هذه هي la valeur nominale، 100 درهم. donc الا بغينا نعرفوا شحال les parts sociales اللي عندنا في هاد ال société هادي، غادي نديرو 250,000 وكنقسموها على 100، هذاك هو le nombre ديال les parts sociales مناش كتكون هاد la société هادي. دابا في les écritures comptables نحتاجو شحال كل شركة شحال باش دخل في هاد ال société هادي. قلنا بالنسبة مسيو رضوان جاب لينا a versé 100,000 ديال الدرهم، ومسيو رشيد جاب لينا des apports en nature اللي هما هادو، جاب لنا matériel transport، يعني غادي نحسبوا له هادشي كامل ال totalité شحال عنده، وغادي نشوفوا شحال باش مساهم في هاد الشركة هادي. alors غنشوفوا شنو درنا في corrigé. عندنا deux associés، رضوان قلنا حنا جاب 100,000 درهم، داكشي اللي كاين، ورشيد apport en nature جاب لينا 150,000 ديال الدرهم. مناش جاتنا هاد 150,000 درهم؟ هي اللي غادي نشوفو هنايا. جاب لنا matériel transport، يعني غادي نديرو la totalité ديال هادي زائد هادي زائد هادي، ولكن هاد fournisseur غادي نقصوها. علاش؟ حيت هادي c'est un crédit، يعني جاب مع هاد الحوايج هادو، les apports هادو كاملين، ولكن كان فيه كريدي من واحد fournisseur ديال هو 10,500. donc هادو كيتسموا emploi حتى ال fonds commercial، mais fournisseur كيتسمى une ressource، اللي هي خصنا نجمعو totalité ديال les emplois moins les ressources. داكشي اللي دارو في الطابلو هنايا، دارو fonds commercial، la totalité ديال هادشي كامل عطاتهم 160,500، و les ressources قلنا fournisseur اللي هي 10,500. donc 160,500 ناقص 10,500 هي 150,000، هادي هي la part باش داخل مسيو رضوان. قلنا capital social اللي هو 100,000 ديال رشيد زائد 150,000 درهم ديال رضوان، اللي هي 250,000 ديال الدرهم ديال ال capital ديالنا. nombre des parts sociales قلنا 250,000، وكنديفيزيو على la valeur nominale اللي هي 100، كتعطينا 2500 parts sociales. donc دابا من بعد ما عرفنا كل associé شحال كيمتلك ديال les parts sociales، غادي نشوفو دابا les écritures comptables، comment on va les passer. بالنسبة le 10/12، حنا قلنا le 10/12 هو فاش كانت la constitution ديال la société، la souscription. يعني قلنا ال capital اللي هو 250,000 ديال الدرهم، غادي نديبيتيو ال capital social 250,000 ديال الدرهم، وغادي نديبيتيو هاد les comptes هادو اولا les sous-comptes. قلنا associé رضوان، compte d'apport en société en numéraire، هو جاب فلوس en numéraire، جاب 100,000 ديال الدرهم، ومسيو رشيد جاب لينا داكشي en nature، اللي هو هاد ال compte هذا، sous-compte هذا 34612، associé رشيد، compte d'apport en société en nature، وكنديرو 150,000 ديال الدرهم. دابا غادي نمشيو نشوفو libération، فاش ليبيرا لينا مسيو فاش ليبيراو هاد les parts sociales ديالهم. la date اللي معطيه لينا هنايا هي le 15/12، كنجيو كنحطوها الفوق le 15/12، كنديبيتيو بونك وكنكريديتيو هاد le compte هذا ديال en numéraire ديال مسيو رضوان، associé compte d'apport en société، كنجيو كنزلو هنايا associé compte d'apport en société. عندنا le montant هنايا هو 100,000 ديال الدرهم، كنجيو نحطو même montant في débit و crédit. بالنسبة لمسيو رشيد جاب لينا apport en nature ماشي en numéraire، داكشي علاش غادي نحطو داكشي les apports en numéraire اللي جاب لينا هنا كاملهم، يعني fonds commercial جاب لينا 20,000 درهم، bâtiment 60,000، matériel transport 120,000، stock de marchandises 30,000، clients 20,000، caisse 10,500. وفي الجهة الأخرى غادي نديرو fournisseur حيت هو، وفي الجهة الأخرى غادي نديرو fournisseur حيت هو كريدي، نديرو في solde، غادي نديرو في الكريدي، وغادي يبقى لينا في ال totalité ديال associé رشيد، compte d'apport en société en nature، اللي هي 150,000 ديال الدرهم، وهي هذه اللي كنا قلنا، هي هذه راه حنا نزلناها باش تجي باش نصولديو هاد ال compte هذا ديال 150,000 ديال الدرهم. وما كيبقى لينا دابا غير هاد la partie هادي ديال les frais de constitution اللي قلنا 4000 ديال الدرهم payés par chèque، يعني في la banque. غادي نجيو غادي نديبيتيو frais de constitution وغادي نكريديتيو la banque، voilà 4000 درهم. وفي ال libellé هي règlement des frais de constitution. صافي، هادشي اللي كاين. La souscription de libération et la libération dans le cas de SARL sont intégrales. هادشي شفناه بالنسبة ل libération و la souscription، راه كتكون كلية أولا شاملة كاع بالنسبة ل société SARL وبالنسبة ل société de personnes. Cette écriture est donc valable pour toutes les sociétés sauf la société anonyme parce que la société nécessite beaucoup de capitaux. La société anonyme connaît donc une autre procédure. انا قالك هاد les écritures هادو يعني كنتعاملوا يعني كنستخدموهم في جميع انواع ديال الشركات ما عدا société anonyme. علاش؟ اللي هي عندها واحد المسطره خاصه، واحد ال procédure خاصه. علاش؟ حيت هي كتحتاج واحد ال capitaux اللي هما مهمين مقارنة مع les autres sociétés. Cas les sociétés de capitaux. دابا غادي نمشيو نشوفو les sociétés de capitaux، les écritures اللي كتعلق بهاد النوع ديال الشركات. Phase de souscription عندنا capital souscrit، phase d'appel capital appelé، phase de libération capital libéré. L'appel dans le cas de société anonyme ne concerne que les apports numéraires, puisque c'est logique car on ne peut pas apporter juste une partie ou pourcentage d'un bien, soit on l'apporte ou on ne l'apporte pas. بالنسبة ل libération ديال les apports فيما يتعلق ب société anonyme او les sociétés de capitaux، يعني فيها جوج ديال les phases. الا هضرنا على les apports en nature، راه خص ضروري كتكون libération 100%، خصها تكون 100% libération في la souscription. Mais بالنسبة les apports en numéraire، يعني المشرع عطاك حق انك تليبيري قلنا غير un quart و les autres quarts عندك واحد المدة مهلة ديال 3 سنين، بقى تليبيري بشوية بشوية، على اساس une fois 3 سنين تكون ليبيريتي كامل هذاك ال capital اللي كنتي وعدتي به او لا كنتي التزمتي به. وغادي نشوفو دابا les écritures comptables ديال société anonyme. Écriture comptable à passer dans le cas d'une société anonyme. كنديرو la date de souscription وكنديبيتيو le compte 0460 associés compte apports en société، وكان مع كيكون مع actionnaires capital souscrit non appelé، وكنكريديتيو le capital social. هذا كيكون ال capital اللي ليبريتي كامل، يعني اللي ليبريتي ديك الساعة نتايا la souscription. وهنايا في هذا le compte هذا 1119 هو ال capital اللي وعدتي به ومازال ما ليبريتيش. مثلا الا كنتي ليبريتي هنا غير ربع وبقى لك ثلاث ربوع هنايا، هذاك ال montant اللي بقى لك ما ليبريتيش كتحطو في هذا le compte هذا ديال 1119. وال capital social راه كيسوا كيجمعهم كامل، يعني ال totalité ديال هذا مع هذا، ديال هذا ال compte هذا مع هذا ال compte. نمشيو نشوفو المرحلة الثانيه، كيكون la date de l'appel، يعني المرحلة اللي كنعيطوا عليها لداكشي ما تبقى من ال capital او les apports en numéraire. Alors كنديبيتيو le compte 3462 actions capital souscrit appelé non versé، و كنكريديتيو le compte 1119 actions capital souscrit non appelé اللي هو هذا. كنسولديو هاد le compte هذا اللي كنا درنا الفوق، كيتسولدا و كتدير le montant اللي كنتي عيطتي ليه. واش سواء كاين des fois كتعيط لربع، كاين des fois اللي كتعيط لجوج ديال les quarts d'un seul coup، على حساب le cas اللي معطي لك نتايا في التمرين اللي انت خدام فيه. Date de libération، يعني ملي كتعيط على هاد le capital هذا او les apports، تعطي واحد المهله، واحد المدة باش اخر اجل كتقول لهم مثلا pour la libération ديال هذا هو مثلا 30 اكتوبر، و 30 اكتوبر هي اللي كدير هنايا في هاد la date هادي. Date de libération هي اللحظة اللي تليبيراو فيها الفلوس كاملين، وكدير la banque او la caisse و le montant اللي تفيرسا ليك ديال هاد les apports en numéraire اللي كنت انت درتي ليهم l'appel. غنشوفو واحد l'exemple ديال une société anonyme. Le 20 افريل ان واحد la société اللي هي Gamma immatriculée au registre de commerce. Le 2 mai, le notaire dépose en banque dans le compte de la société les fonds reçus lors de la souscription du titre. عندنا سيدي 10,000 actions toutes en numéraire، valeur nominale ديال كل واحد فيهم هي 200 درهم، ont été libérées à concurrence de 75% le 7 mai. Règlement par chèque des frais de constitution. Le 30 novembre, le conseil d'administration appelle le quart restant 25% et fixe le délai de versement au 30 octobre. À l'échéance, tous les actionnaires ont répondu à l'appel et les fonds ont été versés par chèque au compte de la société. Travail à faire. Comptabiliser les opérations relatives à la constitution de la société Gamma. Comptabiliser les opérations relatives à l'appel et au versement du dernier quart. واخا، دابا بالنسبة les écritures ديال هاد la société هادي في كل مرحلة، عندنا سيدي هنايا le 7 افريل هي ديال la date ديال la constitution ديال هاد la société هادي. علاش؟ حيت هنايا تسجلات في ال registre ديال ال commerce. علاش؟ غادي نمشيو نديرو هاد la date هادي وغادي نديرو شحال ال capital اللي كنا اتفقوا عليه. كنا قلنا بالنسبة لل capital باش غادي نحسبوه، عطاونا 100,000 actions و la valeur nominale ديال كل اكسيون هي 200 درهم، donc ال capital social هي 200 درهم fois 10,000 اللي هي كتساوي 2 المليون، donc هذاك هو ال capital social. ماشي غادي نمشيو نحطو في الكريدي هاد ال compte ديال ال capital social اللي قلنا هنايا هو هذا 2 المليون. قلنا la valeur nominale ديال 200 ضربناها في 10,000 اكسيون عطات لينا 2 المليون capital social. وبالنسبة libération، حنايا قلنا هنايا راه في الاول ليبيراو لينا غير 75%، على اساس غادي يبقى واحد الربع اللي هو عاد غادي يعيطوا عليه من بعد. حنا غادي نشوفو فوقاش غادي يعيطوا عليه، هو في 30 septembre. Donc اللي تليبيرات هي 75% ديال ال capital وغتبقى 25%. C'est pour ça غادي نجيو نقسموها هنا في هاد ال journal هذا. La partie اللي تليبيرات في la souscription هي 75% ديال هاد ال capital هذا، donc 2 المليون مضروب في 75% غيعطينا 1,500,000. كنحطوها في هاد le compte هذا، associés compte apport sociétés en numéraire. واللي باقي ما عيطنالوش ها هي non appelé، يعني باقي ما عيطناش هاد le quart اللي بقى اللي هو 1119 actionnaires capital souscrit non appelé. بقات لينا un quart اللي هو كيمثل لينا 500,000 ديال الدرهم، وال libellé هو souscription des apports. بل 2 في شهر 5 قلنا تليبيرا الاخر، هي 2 شهر 5، 2 mai، le notaire مشى حط الفلوس في la banque، donc libération ديال هاد les parts هادو، libération كنحطو في la banque. اللي تليبيرا لينا هو هذا، قلنا هي 1,500,000، كنعاودو نحطوها في le compte banque وكنسولديو هاد le compte هذا ديال associés compte apport sociétés. داكشي باش كنديرو حنايا في الكريدي باش كيتسولدا لينا 1,500,000، وال libellé libération des apports en numéraire. Le 7 mai, règlement par chèque, les frais de constitution, خلصنا les frais de constitution، خلصناهم par la banque. شاش كنمشيو كنديرو في ال crédit le 7 mai او 7 mai frais de constitution و la banque. شحال قلنا خلصنا؟ 3000 ديال الدرهم. Voilà le montant كيحطو هنايا 3000، libellé règlement des frais de constitution. دابا غادي نمشيو نشوفو le 30 سبتمبر، هي فاش دار l'appel ديال le quatrième quart اللي هو الربع الاخير اللي بقى لينا، وتفيكسا le délai ديال le versement في 30 octobre. Alors داكشي علاش غادي نديرو في la date 30 سبتمبر، هي هادي 30 سبتمبر، وكنديبيتيو هاد le compte actionnaires capital souscrit appelé non versé. يعني هنايا عيطنا على هاد le quart اللي بقى، اللي حنا كنا قلنا الفوق هو هذا اللي مازال ما عيطناش ليه. دابا حنا عيطنا عليه non appelé. شحال كانت باقيت لينا؟ بقات لينا 500,000 ديال الدرهم. داكشي اللي كنجيو كنحطوها هنايا 500,000 ديال الدرهم، وكنسولديو ال compte ديال actionnaires capital souscrit non appelé. المرحلة الثانية هي فاش كتليبيري لينا هاد le quart هذا اللي بقى، وفي libellé appel du quatrième quart. هنا راه خطا، انا غلطين في الكتابه، c'est l'appel du quatrième quart ماشي le deuxième. وبالنسبة à l'échéance، يعني في le 30 اكتوبر، كنشوفوا بان الشركاء كاملهم استجبوا، يعني الفلوس ديال 500 الف درهم يعني راه تفيرسات كاملها. داكشي علاش كنجيو كنديرو 30 اكتوبر اللي هو 30 10، كنديرو في débit le compte banque وكنحطو le montant هذا اللي كنا عيطنا عليه 500 الف ديال الدرهم، وفي الكريدي كنديرو capital souscrit appelé non versé. Donc هادشي اللي كاين في libellé، كندير libération du quatrième quart du capital. طيب، هادشي اللي كاين بالنسبة les écritures comptables بالنسبة ل une société anonyme. نشوف شنو كيقولوا لنا في هاد ال remarque هادي. Il y a parfois des complications qui peuvent y arriver lors de la constitution d'une entreprise, lors de conseil d'administration appelle le capital souscrit durant le délai libéré, il y a quelques incidents qui peuvent arriver. هنايا في هاد الفقرة هادي كيقولك بأن كاين des cas اللي كيكونوا compliqués في les écritures comptables ديال société anonyme. Parfois مثلا واحد l'actionnaire ما كيفيرسيش هذيك les parts ديالو، او لا كيكون un retard في libération، و parfois كيكونوا des actions اللي كيكونوا كيصيفطوا الفلوس par anticipation. داكشي علاش غادي نشوفو ان شاء الله واحد التمرين اللي غادي نشوفو فيه هاد الحوايج كاملين ان شاء الله. Libération، نشوفو دابا libération hors délai. Par exemple, quelqu'un des associés peut libérer ses parts avec retard. Cet actionnaire est appelé dans ce cas actionnaire ou associé retardataire. Cet actionnaire a privé la société de cette somme d'argent, donc on va considérer. هنايا بالنسبة لي بحال تما واحد associé مثلا دار retard باش عاد libérer لينا les parts sociales ديالو، donc هاد la société هادي كتضطر انها تحسب عليه des frais de retard. Donc هادشي اللي كاين في la partie ديال ال cours. نتمنى تكونوا فهمتوا la première chapitre اللي كتهضر على la constitution d'une société. وباش توضح لكم الفكرة اكثر، حاولوا تخدموا هذا التمرين هذا اللي كما قلت راه تمرين شامل فيه toutes les étapes اللي تقدروا تصادفوهم في les écritures comptables بالنسبة la constitution d'une société anonyme. ديروا pause لهذا التمرين هذا وخدموه، حاولوا ديروا معاه شوية ديال l'effort، وان شاء الله في la séance prochaine ان شاء الله غادي نشوفوا جميع la correction ديال هذا التمرين هذا étape par étape. Donc هادشي اللي كاين، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هاد la séance هادي، و à la prochaine ان شاء الله.